Mae'r byd yn newid mewn ffyrdd na ellir ei rhagweld. Gall fod yn anodd i bobl ddeall sut i wneud gwahaniaeth gwirioneddol. Yn Ysgol Busnes Bangor, rydym yn credu y gallwch ysgogi newid cadarnhaol ar draws y byd gydag addysg a'r sgiliau cywir. Rydym yn hyderus o hyn oherwydd mae ein staff ymchwil a'n graddedigion yn gwneud argraff lle bynnag maent yn mynd. Cymryd heriau busnes y byd go iawn i'w dwylo eu hunain. Hyn aw hynny'n defnyddio dadansoddeg data i roi hwb i'r stryd fawr yn lleol. Datblygu polisïau cynaliadwy cadarn ar gyfer y diwydiant twristiaeth. Ymchwilio i'r berthynas rhwng brandiau, sbwriel er enghraifft. Dadansoddi ymddygiad defnyddwyr a helpu pobl i wneud penderfyniadau sy'n well i'w iechyd a'r amgylchedd. Dyma'r lle i wneud gwahaniaeth gwirioneddol, a mae hefyd yn le hardd i wneud hynny. Ysgol Busnes Bangor yw lle mae traddodiad yn cwrdd ag arloesi, gyda chyfleusterau o radd flaenaf fel ein terfynellau Bloomberg, dim ond taith fer o'r ddarllenfa Siancland. Nid damwain yw twf a datblygiad yr Ysgol Busnes. Rydym ni yn un o'r darparwydd addysgu bancio a chyllid hynaf yn y byd. Mae ein ffocws ar gyflogadwyedd a sgiliau'r dyfodol yn allweddol. Rydym yn gweithio gydag amrywiaeth o fusnesau ac elusennau yn lleol yng Nghymru, ledled y Deyrnas Unedig ac ar draws y byd. Gwella ansawdd a chwmpas ein hymchwil, ond hefyd i ddarparu addysg rhagorol trwy teithio maes a dysgu am arbenigedd diwyddiannau amrywiol. Darparu'r sgiliau y mae cyflogwyr eu heisia mewn gwirionedd. Mae Ysgol Busnes Bangor yn fwy na lle astudio. Mae'n le i arweinwyr y dyfodol cael ei ffurfio. Lle mae'r loesydd yn ffynnu. A lle ymdrinir yn uniongyrchol a heriau byd eang. Ni yw'r ysgol sy'n golygu busnes. A hoffwn i chi ymuno â ni i gydlunio'r dyfodol.